Hai hai hai, jumpa lagi bersama aku di Vlog Mama Jaya. Nah ini ceritanya kemarin aku memasak sop dikarenakan kami itu batuk-batuk semua. Nah ini aku memang karena nggak tahu mau memasak apa sebenarnya, jadi aku kepikiran lah untuk memasak sop. Nah di sini aku mau melihat dulu apa aja yang bisa dijadikan jadi sop. Nah ternyata ada kentang wortel, ada juga labu siam. Nah ini dia ada kentangnya, ada wortelnya, ada juga labu siamnya, dan itu juga ada buncis dan nantinya mau aku buat menjadi sayuran untuk sopnya. Dan untunglah masih ada dagingnya sedikit jadi bisalah dibuat menjadi sop yang sangat enak. Nah ini aku sedang memasak air minum dan ini air minumnya sudah matang lalu aku isi ke dalam termos. Karena anak aku itu kan minum susu jadi harus adalah air panas setiap saat. Nah ini dia setelah sayur-sayurannya aku potong-potong. Nah seperti inilah bentukannya. Dan itu juga ada jahe dan juga ada bawang putih. Dan inilah yang aku bilang tadi masih ada sedikit daging. Nah ini maaf ya teman-teman, ini adalah daging haram dan ini di sini namanya daging wakal ataupun daging babi hutan ya. Nah ini dia mau aku masak terlebih dahulu airnya. Nah ini aku sudah tenggekkan ataupun sudah nyalakan kompor lalu bikin panci. Nah kita bikinlah airnya terlebih dahulu. Nah ini pun sebenarnya kurang komplit gitu ya bumbunya. Jadi aku itu menggunakan bumbu yang ada aja dari kulkas. Nah itu dagingnya sudah beku ya, dan itu sebenarnya dagingnya sudah dipotong-potong, tapi karena beku aku ambil dari freezer, langsung aja aku masukkan ke dalam pancinya. Karena dagingnya sudah dipotong-potong dan itu juga potongannya sangat-sangat kecil, langsung aku masukkan itu sayurannya. Nah, ini dia sudah aku keprek jahe sama bawang putihnya tadi. Setelah aku keprek langsung aku masukkan ke dalam pancinya. Nah, beginilah bentukannya. Nah, oke, di sini langsung aja aku masukkan perbumbuannya ataupun supaya ada rasanya gitu ya kan. Nah, di sini aku tambahkan garam, ada juga aku tambahkan ladaku. Nah, ini aku masak supnya versi aku ya teman-teman, dan ini pun mungkin agak aneh gitu, tapi ya ini versi aku ya teman-teman. Nah, tadi aku masukkan itu kunyit bubuk supaya ada warnanya sedikit. Maaf ya, masih batuk ini masih serak-serak gitu suaranya. Nah, itu juga ada ketumbar bubuk. Aku tambahkan aja supaya rasanya enak gitu. Nah, tak lupa menambahkan penyedap rasa. Nah, di sini aku menggunakan Royco supaya rasanya lebih mantul. Nah, oke, ini dia aku sedang menggoreng bawang merah ya supaya nanti aromanya semakin enak dimakan gitu sopnya. Nah, di sini juga ada daun sop, ada juga jeruk nipis ataupun asam supaya rasanya lebih mantap lagi. Nah, itu tadi ada serai aku ambil dari luar, lupa aku videonya, jadi itu sudah aku ambil dari luar dan langsung aku keprek dan langsung kemasukkan ke dalam sopnya. Nah, itu dia dagingnya sudah berpisah-pisah gitu ya, nggak lagi menggumpal banyak. Nah, ini sudah setengah matang nih teman-teman. Nah, oke lanjut. Ini dia. Nah, inilah pekerjaan anakku setiap hari ya teman-teman, setiap saat. Kerjanya memberantakan ataupun memberontakin baju-baju dari lemari. Nah, itu tadi sudah aku bersihkan. Nah, ini dia masih sibuk di depan lemarinya. Mau dibuka juga itu lemari, mau diobrak-abriknya lagi. Nah, ini ternyata cuaca di luar sudah sangat bagus nih teman-teman. Nah, ini dia setelah aku bersihkan dan sudah sangat rapi.
Nah oke, karena cuacanya juga sudah lumayan cerah gitu. Jadi aku lanjut menjemur baju-baju yang belum kering. Nah itu tadi ada tetanggaku mau berangkat ke ladang. Nah mereka itu setiap hari selalu ke ladang ya teman-teman. Nah aku juga sebenarnya kadang ke ladangnya, tapi kalau pekerjaan kami itu yang enggaknya terlalu terburu-buru, suamiku enggak mengizinkan aku ke ladang gitu. Lebih baik di rumah katanya, karena rasanya mungkin sangat-sangat repot melihat kami ke ladang. Kalau kami ke ladang pasti membawa segala perlengkapan anak gitu ya kan. Jadi sangat-sangat rempong sekali. Nah, ini anakku selalu aku gendong-gendong gitu ya. Ya, nggak apa-apa lah teman-teman, walaupun rasanya sangat capek, tapi kita itu bisa mengerjakan aktivitas kita ya kan. Nah, pokoknya semangat terus, jangan menyerah, jangan mengeluh, dibanyakin aja bersyukurnya. Nah, ini bajunya lumayan banyak ya, karena memang kemarin itu cuacanya kayak kurang bagus gitu. Nah, jadi ini aku jemurlah semuanya supaya cepat kering. Nah, oke, setelah selesai dari berjemur-jemur baju, lanjut aku ke dapur. Di sini aku mengumpulkan semua piring-piring kotor ataupun bekas memasak aku tadi, dan itu juga sopnya sudah matang ya teman-teman. Dan itu suami aku sudah makan dan juga anakku sudah makan. Nah, itu juga ada piring yang sudah aku cuci sebelumnya ataupun pas malam-malamnya itu, tapi nggak langsung aku susun ke rak piring. Jadi di sini aku menyusunnya ke rak piring terlebih dahulu gitu. Nah, oke teman-teman, semoga kalian senang menonton videoku ini. Jangan pernah bosan ya menonton videoku ini. Semoga kalian selalu mensupport aku dengan cara like dan komen. Dan buat teman-teman yang belum subscribe, mohon di-subscribe gitu ya teman-teman. Dan semoga kita semua yang berjuang jadi konten YouTube ini ataupun jadi YouTuber ya, bisa menghasilkan yang namanya uang ataupun berpenghasilan. Nah, di sini teman-teman, videoku bukanlah ataupun kontenku bukanlah konten-konten yang gimana, dan ini kontenku cuman keseharian aku ya teman-teman. Nah, aku cuman bisa ngasih semangat aja buat kalian gitu, supaya kalian tuh tetap bersemangat untuk melakukan aktivitasnya. Dan kita itu juga harus selalu menjaga kondisi badan kita dan juga pikiran kita gitu. Nah, jangan dibuat konten itu jadi beban ya, jangan. Apalagi seperti aku ini kan lagi hamil dan juga anakku masih kecil gitu. Jadi kita buatlah konten kita itu ataupun keseharian kita itu menjadi sebuah konten gitu. Ya, pokoknya dibawa happy aja gitu teman-teman. Maaf ya kalau ceritanya agak ngawur sedikit, karena aku memang kadang nggak tahu mau ngomong apa sama kalian. Nah, di sini aku membereskan semua yang berantakan-berantakan berantakan gitu ya, piring-piring kotor dari atas kulkas ataupun bekas makan anakku. Pokoknya semualah, dari kamar, dari kompor, dari atas kulkas ataupun dari lantai gitu. Aku bersihkan ataupun aku kumpulkan gitu. Nah, itu termosnya selalu aku simpan di bawah kolomnya ataupun di bawah kompor gas ya, supaya nggak dilihat oleh anakku, takutnya nanti ditarik dan pecah dan sangat berbahaya gitu. Jadi itu termosnya selalu aku simpan di bawah kompor gasnya. Tak lupa menggunakan
kolom apa sih namanya, gorden kolom ya, supaya nggak dilihat oleh anakku gitu. Nah oke, lanjut langsung aku sapu-sapu dari dapurnya. Nah oke, setelah selesai menyapu dari dapur, nah di sini aku mau menyapu lagi. Dan tadi juga aku karena lupa menyapu dari kamar, lanjut langsung aku sapulah dari kamar. Dan itu ternyata masih ada cangkir-cangkir yang kotor gitu ya, jadi aku kumpulkan juga ke kamar mandi. Nah setelah itu lanjut aku menyapunya dari kamar. Maaf ya teman-teman, di sini tripodku masih rusak gitu dan belum aku ganti juga. Nantilah kalau sudah ada uang gitu ataupun ada uang lebih baru aku mengganti tripodnya supaya hasilnya nanti lebih bagus lagi. Dan maaf juga buat teman-teman, bukannya aku tidak mau ngecat rumah ini ataupun membuat supaya lebih berwarna dan nantinya lebih terang gitu kalau pas di video gitu ya kan. Tapi ini kan rumah kontrakan, jadi aku nggak berani gitu mencat rumah ini. Karena apa? Karena mencat rumah ini sangat memakan biaya sementara kami ini masih ngontrak gitu ya kan. Dan juga pendapatan kami masih pas-pasan untuk sehari-hari. Jadi aku selalu membuat video seadanya aja ya teman-teman. Dan mungkin kalau itunya temboknya dicat warna putih, terus lantainya kita bikin kayak lantai dari vinyl gitu, mungkin hasilnya lebih cantik ya, lebih terang gitu. Tapi nggak apa-apa lah teman-teman. Kita pergunakan apa yang ada aja dulu gitu. Nah oke, setelah itu lanjut menyapu dari ruang tengah ini. Nah di situ aku mengumpulkan semua benda-benda ataupun barang-barang dari jendelanya ya, supaya nggak risih ditengok oleh mata gitu. Nah setelah itu lanjut menyapu tikarnya terlebih dahulu supaya tikarnya langsung kita gulung dan kita simpan. Nah ini tikar baru aku ya teman-teman. Maaf ya bukannya pamer, tapi ini aku sangat senang bisa memiliki tikar lagi. Ini pun tikarnya hasil dari arisan gitu teman-teman. Dan harganya sekitar 225.000. Nah kadang kalau dipikir-pikir teman-teman, kalau bukan karena arisan kita nggak bakalan bisa memiliki barang seperti gelas, piring gitu. Nah ini juga nantinya di tanggal 14 kami ada arisan dan nanti juga bakalan dapat itu piring sama gelasnya. Dan aku sangat senang teman-teman. Itulah kenapa aku selalu mengikuti yang namanya arisan gitu ya teman-teman. Nah karena di sana selain kita bisa kayak menabung, bisa juga menambah peralatan dapur kita. Doain ya teman-teman, semoga kami itu bisa mengumpulkan rezeki kami sedikit demi sedikit dan nanti kami bisa membangun rumah. Karena kalau kita sudah punya rumah sendiri, biarpun kecil rasanya sangat senang sekali. Tapi karena kita masih ngontrak ya, kita juga tetap bersyukur sebenarnya. Tapi biarpun kita ngontrak ya jangan karena ngontrak kita jadi malas. Ini ya, jadi malas menabung gitu. Karena yang kita pikirkan bukan cuman kita sendiri gitu, tapi yang kita pikirkan adalah masa depan anak-anak kita. Mumpung anak masih kecil, disitulah saatnya kita lebih banyak menabung gitu dan bisa membangun rumah. Karena anak nanti kalau sudah besar yang kita pikirkan itu adalah biaya pendidikan ataupun biaya sekolah.
Nah, nggak terasa teman-teman videonya sudah mau selesai. Nah, ini videonya sampai sini aja, cuman menyapu rumah aja ya, sampai dapur, sampai belakang. Nah, di sini aku nggak langsung melanjutkan pekerjaanku karena rasanya sangat capek gitu sambil menggendong anakku ini. Dan itu juga dia sudah terngantuk-ngantuk gitu ya teman-teman. Dan ini anakku mau aku tidurkan. Terima kasih ya teman-teman telah menonton videoku. Jangan lupa supportnya ya. Semoga kita semua yang berjuang di konten YouTube ini bisa berhasil, bisa monetisasi, dan bisa menghasilkan uang. Terima kasih ya telah menonton videoku. Sampai jumpa ke video berikutnya. Bye-bye.